Nonu Governu Konstitusionál to'o agora seidauk foti desizaun ruma kona-ba rohak solok no la fó kontinuasaun ba prosesu revitalizasaun ba estaleiru Mondego. Maibé kontinua akompaña nafatin prosesu no hein rezultadu fiskalizasaun husi Parlamentu. Iha tinan 2022, oitavu Governu Konstitusionál deside hodi halo revitalizasaun ba estaleiru Atlantic Eagle iha Portugal ho valór euro millaun 20. Ho akordu ne'e atualmente Timor-Leste maka sai maiór kredór ba estaleiru ne'e ho reprezentasaun pursentu 95, no sósiu seluk ne'ebé hanesan mós jerente reprezenta pursentu 5. Tuir informasaun ne'ebé GMN asesa husi Jornal de Negócio husi Portugal, oitavu Governu Konstitusionál halo ona transferénsia ho valór euro millaun 13.3. Maibé nonu governu to'o agora seidauk fó kontinuasaun tanba sei hein prosesu. Ita hatene problema ida Haksolok ninian ho kompras de saida, Atlantic Eagle ka. Ne'e prosesu ida halo tinan barak liu naran ona, kria hela, provoka hela diskusaun barak perante públiku. I tan ne'e mak hanoin katak, hanesan, ita aguarda até prosesu ne'e la'o tiha ona, tanba la'ós de'it kestaun, hanesan, estaleiru ne'ebé ke iha, maibé ho mós la'ós ba atu halo de'it ró Haksolok ne'e, maibé mós kompras de asaun iha be estaleiru Atlantic Eagle nian iha Portugal ne'e. Prosesu ne'e, governu anteriór, no governu iha RAEOA ninian, kleur ona la'o hela, i ita akompaña took prosesu la'o hela oinsá. Oras ne'e daudaun Komisaun C husi Parlamentu Nasionál iha ona Portugal hodi halo fiskalizasaun ba ró Haksolok no estaleiru ne'ebé Timor-Leste mak iha reprezentasaun boot liu. I aproveita sira-nia fiskalizasaun ne'e mós sira-nia vizita ne'e mós sira halo programa ida perlu haree iha terrenu kona-ba status, estatutu be estaleiru ne'ebé ke Timor-Leste, liuhusi RAEOA kompromete obra rua. Ida maka konstrusaun ró Haksolok, ne'ebé ke pendente, fika pendente nafatin seidauk to'o nia finalizasaun. Ida seluk mak kompras de asaun hosi estaleiru ne'e rasik ho valór 95% versus 5% ne'ebé ke asionista na'in ne'e ema iha Portugal. Tuir entrevista ne'ebé Jornal de Negócio husi Portugal halo ba jerente no GMN asesa, estaleiru to'o agora labele kontinua halo konstrusaun ba ró Haksolok, tanba Timor-Leste seidauk transfere osan restu husi valór ne'ebé estabelesidu ona iha kontratu. Empreza mós lakon oportunidade ba kontratu ida ho valór euro millaun 22. Bainhira GMN konfirma asuntu ida-ne'e ho Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, governante ne'e lakohi fó komentáriu, ho razaun seidauk simu informasaun ruma. Ha'u seidauk bele resposta ne'e tanba ha'u la iha informasaun detalle ba ida-ne'e. Mas ha'u seidauk iha informasaun detalle ba ida-ne'e. Espera katak iha tempu badak, hosi informasaun ne'ebé iha, inklui vizita Komisaun C ninian, ita bele hatene pontu situasaun klaru kona-ba asuntu ida-ne'e. Iha tinan 2014, Timor-Leste asina akordu ho empreza Atlantic Eagle hodi halo konstrusaun ba ró Haksolok, maibé to'o agora ró seidauk mai, maski autoridade RAEOA halo ona pagamentu. Benvinda Ximenes, Simão Ximenes, GMN.